mayambu ahanbamaktada khurumjari irong maitai channel gi maikaidagi Tirtha Jatra kauba Lila Macha ashigi ahumsuba tangkak phauba mayamda kusinajakre hawjimuk mayamda kusinajari Tirtha Jatra ashigi ahumsuba tangkak Lila Macha asi hingliba natraga sikraba kana amatada mari lenajade aduga wari asi the cultural forum Manipurna phongkraba Manipuri Lila Macha haiba lai adudagi mayamgi damak nungaina semjabani lobidasi tampa kana thokhribase akhoi tonjongbi gi laik taminabi mamanabi singni nungdang pung 8 tarapho kaidoramiba amakhoi college ki Saraswati puja gi thabang khang mayam gi wa tanabo oramale college ki thabak college ta odabani yumda college kari thabak ta odarino irang tawribani nang ngangi di haidatuna tumin lelba karigino nangbu yauribro kaino ne mahoi damu na ingonda tainabi sibo aina kari haidoribano warak pigedaba khoi tamona nongamdagi numitaba phawba yumdang hakta leibidi laisabi asibu aina warauba ngamro kari ngamjani kaidawna chaidribano kari gi athengda pakhangsing yumda phamalibano nangna yaduna tawribani ithaumakta honabada piko umata kaithokpa ngamjade nganta hanbiraklaga mahoi tamona senabi di phadawni nami khudingi pung 13 tadarbudi halaktribasibu kadaida buchalibano asitani kharangana halakliba aina halaktaba nangna thokari lege kariginu nangna aigi chatham thiribabo nangna kaidawge haribano angang ni rang tawbudi thingdraduna aina thengna halakpada oina nganglibabo angang dharate irang tawribadi ahal irang tawrabadi angang ni inba masana tabani irang na domna tawraga yumda sawbiribasibu kariginu ngasi nganta halakli sibu karamba soiba yaurubage masing hasi chai chani se nang phurauro ha phurauro anuba thabak ngati inamase thagalabani mahoi tamogi chaifuda mapanda khoidau sawlaklaga yumda tainaba haibsi mahausani phuringlaga phubiyu phuringdraga dokpiyu ai kaisu thauchade nanga pam chalo napam chalo ipam ka sungje chacharoi kaidawgi chatawribano wa khudingi ipam chalu haribasibu karigino inaw nupi ama purakadawribro pubiro hanna phau yengjaroi kari mita kalakchade icha ahomasi honabada ai kalakpaga sangjade mina hariga hena khumine masi pak ek tharaktuna maya ka putikte kanise yebi hariga ai thokjarkhige chakhumdaga leiringaida phubirakanu baji luk handri chakhum mangduna ai chafuga phenglaga chang thongba ngamjaroi hai ai daunarage ne ai dawbagi chafu phenga dawri bano kana kari tawriege ate yum mangba yaura brami chafu nate da baji magi khangsi phengdaba kuira male thau marekna thagat pahele inja hauraroi khara phengu hairiba hajik pu kana na khang phenguni ege nya ha ayeng phenglaga dungaidana tampa nacha nupi di chakrabra chakhidri baji chak chabaga sangdi hajikta pakhang sangu ma leiramini nacha bi ma lari haibigi marup college ki thabakni aye chawkhale nupi sanga tawdradana nupa ngakta baji na angang nawang halipsi karigino hai kaino nya masina ngang libasiba ai kana na khangge nya haidi saiti narubagi hawjikta halakli basidi hawjik isai ngaki wanate kuirabani tonon bina humpet tawdibasi baji na chaidri basi karigino ai na ngangbu laurabadi kadai dagi soiga dagia ai na haibadi kana mata sulaude nang sudo mangaida na makai nangbu ngasi matam machi damuk ta halakpo thengnade kadai dabu chaliba nungti gi nganta na halaklaga senarabadi karigi wangang ningai leigania aina makhoi senaduna leiba ngambro yumda leinaba matam phanglabadi kaidawna leiroidawribano nangbu kadai dabu chatpa gianya nangna oribasi thana sunnatia
ai đâu na sarbiya chatpa arapa thabak chali haibasu nate chumnagi UDC ni karamba office ki hena chinba thaba numit khodingi numidang pung 12 hauba leibagya wa ngang ne si bohol ai phi honglu khigya ai tampa ipa gi chak tu thido amu kadai ai gi chak tu piro anuba sina mu ain thirare khoidau si chakot kadorida injang ni tawrisina haukhidra karigino sok haukta binsang thongni bisibo adidagi hen hauba thongya leiti kari leitani nang ma chalangni numit khudingi injang haukta thonglaga aina paisa pide haiduna aibu badanam taunaba tauribaneba pibu pibro aina kadai deki paisa lauruduna hauba injang thonggadoribano nangbu lalonba yamna kanbadaine nangna pisa bagi paisa kadai thamkhre napamna thaikrabo nungai bireda seita onthoknabu ngambi kheda langphen khara watle paisa kita piyu haibabu leiti haidaina phi kaktaba tha makha me hele injang da thakliba phabaudu nahan chingkup yonbagi paisa na leiribani nama chak lorabo lorebema charlo tamoton halakjibo halaktri kana kana no yumda lerma myamdo akhoi college ki chhatra singni kaidawrami ba saraswati puja gi pot lebagi ba hisab tarambani college ta padraduna yumda karamba hen hisab pariba college ki thabakpu yumda numidang pung 8 tar phawba kanana taw haibage ngasi nungthil da pot leirubani kaidawragi hauji pa haudrabudi hayeng paisa manglaga ai singba tagani hayeng ai ba yadraduna tawribani ba secretary yamna thabak khabi natro saraswati pujana college ta irang na yumda natra sel de kyam hatle leishabina sel hat pa horak ba jung natro college ta lhauba college ta sil langba hinsa pa ba yadrabra ba kain ta mona haribasibo college ta lhauba college ta sil langlaga ojana lona sel hatuna tui yumda horaga khoina khara kana jabani matam gini kaino ba matam khangbi wara malena matam khangbi wara duna yumda mi leitaba kansida sangam yam pusilaktuna hisab tawriba natro college ki chhatra gum gunda myam yumda hisab suminari banina namai du thugai bro nangni mungi jet manganaba honari bro kaino laita minaba imanaba college student union gi member ngaktani mayam gi thabak tawminabu kari gi jet mangali bano hajiki matam gi mong tamo hay karim te khangdra male matam gi mong khangbi nang namai du thugai ni nang ni irang asi yong na pamni se kari gino nayum thuna pa na tawri bro irang atro nang phura nang irang tamo hal na tawraga engon da tainari ba kari gino numi khudingi numidang scooter da cinema yengba puri badu khangda puning bro aina inamada nungai khiroena tambidraga masin si yengne kada nupi macha ai gi chang na karai nangi paisa na kaidau ngai pi dauri ban nupa macha na lauki wa lupa lising ani du kaidau ngai pi gi hariba baji gi tirtha chatpagi matam wali haibadaine kalina chatke haibana tro kalian di yamna wai haine haujik ning tham tha loi silakpa sida chalhau na ba tau man phatro haujik ti kada degino baji karam tawduna karam haina haujik chatki khalak libano makhoi haujik Brindaban Hardwan na badip yamna satna re haina haina isai tenaru bada makhoi ngang na rakpani karya makhoi giya kangabam bira chandra na bindraban chatpa mayam khomi mahakna hona bini haujik chalhau haina rak ina Brindaban laloli banine maonda sel khajilaga lekai myam adu chatpagi wanine bajin hari basa hoine haujik makhoi na paisa khaji leraga ka khoi na muk waru dau ba leitra hai bus ki ticket rail ki ticket makhoi na loi na ka khradau bani haujik ai gi imanaba mayam sel khaji na ba haukra ai su yaw haura sira khali bani na kangabam bir chandrabu bajina karamna thazaruriba nal muksu mi chahum gi paisa khajilaga mathura yauni haraga
Puridagi halaktuna rail yadraka hajilaga halakpadudi mana baji khoigumba kayadagi sel hatuna karbar tawribasidi. Khangdenya amaromda phangle sel hatpa kangbu amaromda phangle sel huranba kangbu leiba asi kamdawdawna. Yani baji khara tamna chalu akhoi sinbige hojik makhoi kangbu kharadani chaliba makhoi ga chaminaraga aremda paisa sumang Tirtha su amata ningba thungna koiba phaglaktaba aremda manglani. Khangdene adum tawkadra Rabi Chandra budi khara budi chingnai aduda kalien yauraga yamna sagadra khalina nangi paisatuna kamdawba nangna lupa 2,000 tondombina lupa 100 aduga ibo tombina lupa 100 surene aigi paisadagi laukribase kaidangwai singge haribano aibu paisa si laisilaktrene nangna khara pinaba tawne ibungo. Baji aigidi sel college tagi kaiba loraga singni hangchit Saraswati Puja ni. Saraswati Puja loraga paisa hingsab tawsilaga singge. Ba Saraswati Puja gi sel dagi baji gi sel singdoriba. College ki chhatra singi paisa nangna lauraga baji de pidoribani ne. College ki paisa oyu oiroi to ai lupa 100 di tondombina pidaba yade. Karino baji na tawribasibo. Angang singsi baji na loina manghale. Angang da paisa pipa tambidana paisa pamba helleba. Nupi le sabi mana mi college ki paisa kari har ka dawribano. Sibu karamba nupi no. Ha, sibu nupi ki sajat loba. Sata satri singi paisa hatpa ngamba magna. Hatpa ngamloidoba kana leirige. Khara leradi mapa hatke mabung hatke hairani. Mase baji gi dosne. Karino nya nang nangangliba siba aina paisa piba pidabadi lairadana nangbu yumsida paisa kaya pige hangang sibu karamba matamda nangna senaba yaukhrabageba nate nangna tawriba sibu karino nangna pamba si migi midyengda ina khunba saba siro. Aina kadai ina khunba sarabagine baji. Tawriba dunidana ina khunba machana kharsa tawba dumaina yumda paisa amatta busilakte khwaidagi hena phatribadi nangnine. Aina tha amatang anidang paisa pidabasida asuk yam yengsilebasi karino. Bajina hanu thangda aduk yamna leksilleibasina karino. Kharadangsu imunggi yengsinba yai. Nonga phadoksu bajisu nga chak chara amadi leiba yaina. Nang tolop chabana leidana ai thabak toklaba aina karige laidawribano. Aina thabak tawringaida yamdrabada nakoi phananaba chara hauhananaba honarai haujikte ngamdre pension gi paisa khara sina ai haradwar chatkadawribani nga chak leinaba kaithokpa ngamde haredana. Baji yamna phatmandrabajani. Aidi thabak toklabani haiduna yumda paisa pidabata natana angangsing phabu waraktre. Tirtha chatkadawrabani haiduna yumgi awarapa phawwa meloi habisiti baji su oijaba yamna thiba natro. Nangnine mayam sigi marudi nongma phadoktasu angangsingsi kari pijaraga kari pithaklaga mathwai harawadege habidi khande makhoi na thokpa laijani haiduna kari gumbi phawwa thawoiba leite chaune ngasigi enjangsingdo nang amukta hawbra yengo. Enjang hawtribasidi aina natte athongwa minane. Kaino bajiga ngangnabiba dum ngangnabiyo aingwanda amuk thaithabirakan asukuina yumdagi angang bisak oiringaidagi chak thonglakpasi kangsoi thongbadadi ngasi thonglibasidagi hena hawna thoningai leite. Nang kangsoisi hawtene pijaruso kanadano ada. Maitai nupina kangsoi thongba haitribasibu aibu tabu tadrine. Masnam Sunita khoidadi kangsoi phawba hawbani. Angang nang namai thugayro nang. Namai thugayro nang. Ngai khone karino ne ngangnari basiba aibu gyan bu amata tadrine. Ahan phawba angangi bichang changle. Angang na thaksi gasi aisilaktre. Nangna nupi nangna insinduna tawribani. Matau iman malandana mana mai tharibani. Nangna pamjakro chalo. Kariya tabang na kari tawradana mapum thetpa makhai nomjari baigi mauba nangna angang saduna koi langduna leiraga mi mausida tainarina
ꯃꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯔꯈꯥꯏ ꯁꯥꯔꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯅꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯕꯥꯖꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯕꯥꯖꯤꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕꯁꯤ ꯃꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯏꯪꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯊꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕꯒ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯧꯒꯠꯄ ꯍꯨ 8 ꯈꯥꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯤ